Yenza lula i-polynomial engu-5x squared plus 8x thabatha 3 kwi-parenthesis plus 2x squared thabatha 7x plus 13x yonke laa nto kwi-parenthesis. Into esizayenza ke bantu bakuthi, sizawudibanisa zonke ii-terms ezifanayo okanye ii-terms ezifanayo okanye ii-terms ezine-exponent efanayo. Sizawuqala ngento yokuba sisuse zonke ii-parenthesis zethu ngenxa yento yokuba ayizutshintsha i-order of operation yethu kulo umzekelo. I-order of operation lihlobo esidibanisa ngalo, sithabathe, sohlulahlule okanye senza i-multiplication ngalo. Xa siyibhala ke le polynomial, sizawuba no-5x squared plus 8x thabatha 3 plus 2x squared. Uba besino-negative 1 ngaphambi kwala parenthesis, ibizawutshintsha impendulo yethu, kodwa ayikho njalo. Masiqhubeke ke, sizawuba no-negative 7x plus 13x. Into elandelayo ke ngoku, sizawudibanisa zonke ii-like terms. Sizawuqala nge-term ene-exponent yona inkulu, ibe ingu-x, 5x squared no-2x squared. U-5x squared songeze u-2x squared uzasinika impendulo engubani? Iyaba ngu-7x squared ke lowo. Okulandelayo, sizawukhangela ii-terms ezino-x to the 1. Uyaqaphela ke phayana sino-8x to the 1 thabatha 7x to the 1 wongeze u-13x to the 1. U-8x to the 1 thabatha 7x uzanika impendulo engu-x. Ndongeze u-13x uzanika u-15x, impendulo yam 15x. Ingathi kodwa ndenza impazamo. U-8x thabatha 7x uzanika u-x. Xa ndongeza 13x uzanika u-positive 14x to the 1. Masiye ke sidlulele ke kwiterm yokugqibela. Iterm yokugqibela ngu-negative 3. U-negative 3 uyaphindaphindana kunye no-x to the naught. Uba uyaqaphela ke phayana, azikho ezinye ii-terms ezino-x to the naught. Izawubangela le nto siyibhale le impendulo yethu njengoba ingu-negative 3. Nantso ke impendulo yethu yokugqibela eyenziwe lula.